Ag'oku n'oku ahari Igana Katonyezibwe Radio West Gamba Mpurire. Oku n'oku kandi ahi twahuumurira twaba nitureeba aha nshonga z'eihanga erya South Sudan n'okurwanagana okuriyo kwiha eihanga eri ritunga okwetegyeka. 2011 ebiro mwenda by'okwezi kwa mushanju tirikatungaga busingye whatsoever. Batwire omu ntaro, batwire omu kufa, batwire omu kuziika. Haza ekirikuumara amaani n'okugira ngu orutaro obwa hati oruri omu ihanga eri ruri aha nganda. Nkakugambira ngu enganda oba ori omutiizi, oba ori omuhira, oba ori omutsyaba, oba ori omusingo, byona ebyo ni tabula rasa tihaine eki kirikumanyisa, we are all one person. Hati nsharaho ogyende oshare, nyowe nibagira ngu ndi omutiizi maawe. Ngu nyowe ndi omutiizi, nsharaho ogyende oshare aha mutsyaba, oshare aha musingo, oshare aha muhweju, ekikushohora niki? Isn't it one red thing, red liquid thing? So omu South Sudan orutaro ruri ahagati y'enganda and this one is very very dangerous. Riek Machar n'amahe ge g'obuheekyera obwa hati, omwanya ogwa Akobo ogu twaba nitugambaho ogu babingiremu abantu, Nimwe batsimbire amakanda, nimwe bari omu bwingi. Amahe g'eihanga okubingamu abantu bagyendereire okutandikaho operation orutaro rurahakye kutandika. Nakugira ngu babingire abantu bakutuura omu mwanya ogu, babingamu abarikwebembera ebitongore ebirikuheereza obuyambi abantu, babingamu na UN staff. Directive nikwo ebaire neegira. Kwonka United Nations bangire kurugamu. Baagira ngu nibaza kuguma omu mwanya ogu orutaro ku ruraatandike barwanirire abantu abu baabasindikire okurwanirira. United Nations Mission in South Sudan bo bangiiremu. United Kingdom egyo ni Bungyereza, America um, egyo ni United States of America, African Union are saying, Salva Kiir what are you doing? Abaana abu orikubinga nondabazi? Abakazi abu orikubinga nondabazi? Otwire hi? Ahabw'enki otarabagambiire omu bwire baketebeekanisa? Why has this directive been impromptu? Do you think abantu aba nibakufuna ahi baraaze? So United Kingdom, United States of America, African Union are equally concerned about this directive from the government y'eihanga erya South Sudan. Kwonka Salva Kiir lately abaire nashaasha, actually atwire nashaasha, atwire nashaasha. Hariho analysts abakugira ngu ebimwe directives ezirikukorwa omu South Sudan tizikuruga mu mutwe gwa gwa Salva Kiir nka president, haine ondiijo orikuzikora kandi obu akuzikora nazikora aine intention eyeye. Riek Machar bakamwemereza aha bwa vice president, niwe first vice president bwanyima y'okurwana. Kuruga 2013 kuza 2018 bakakora endagaano y'okureetaho obusingye omu ihanga erya South Sudan. It is when then Salva Kiir obu bamuheereza responsibility y'okuba first vice president. Kwonka along the way yaatandika kuplotinga behind the back of Salva Kiir Mayardit okwenda kwihaho government. Intelligence ya South Sudan yakimanya bamwiha omu ntebe hati entebe tarikukora kwonka entebe still niwe arikwetwa vice president kwonka tarikwimuka ngu naza omu office okuza kukora and in fact bwanyima yokukora ekyo it is when obu obwesharingo na operations zabahekyera be zitandika ku intensifyinga especially omu kyanga ekya Jonglei. Jonglei nekyanga ekiri omu matemba geihanga rya South Sudan nikibodaringa na Sudan empango. Abantu bakatandika kufa. Kwiha 2025 okwezi kwa mwenda, abantu barikuhika 2003 bafiire in just month and then thousands have been displaced. Abamwe nibairukanga batemba kuriya omu Sudan empango, abandi bashuuma barabamu baija aha omu Uganda, abandi batoora oku baza Ethiopia. Mbwenu embeera niyo egyo eri omu ihanga erya South Sudan. South Sudan obwahati kwiha etunga independence 2011, ku ogire ngu leaders baka concentratinga aha development z'eihanga it would be far. It is one of the African countries abaine amashuta, eby'obugaiga by'omwitaka kwonka babigasiirwemu ki? Niinye ndi. Ag'oku n'oku ahari Igana Katonyezibwe Radio West Gamba Mpurire.